Ha, salaikha. So, go friends, norok bai taisa tini ni live kwtalo malai phika khe jotono puilano sari kaham. Kisa para o net issue do, mane net issue norok nakardi, tamni khe net issue wng tongo para o. Abagwi norok kisa mane net rok issue wngkha khe nakardi do, live rok kisa problem wng mano tini sai manliya. Tobo net khe ani issue no wng tongo, 5G kwtal net rwma bagwi chini para o 4G se manliya. Aswk khe tam sanai chwng 4G use khainai rok khe use khai manliya, yao hai wng tongo. Hwnkhe hari chwng agi rok hai kheno tei thwnglainai, tini bo custom rok thwnglainai, hinkhe sap sap thwngnai puila no, puila BR thwnglai na, BR thwnglaiwi norok bo twrwk twrwk phailai di ta he da. Hinkhe ani net kisa issue wng tongo do, nakardi, net kisa issue wng tongo, like done, okay. Hinkhe hari team code iko, nokni bwskango team code twi haikha, team code hinkhe 7673790, team code do, 7673790. Hello, hello, hello. Hinkhe haibaidi, haibaidi, custom swnamdi, please. Dara ang update khaiya kho, o, update khaiya kho haida. Kok kwrwi, hinkhe hari tabuk chwng puila BR o thwnglainai do. BR ni yagulo norok phailaikhe twrwk twrwk custom thwnglainai. Hinkhe norokni bagwi ta. Net issue tongo do, net kisa issue tongkha, kunu khaina kwrwi. Tamni khe khaibe. Ang khaibe re. Thani ma kho. Live o kisa net slow wng tongkha do. Tournament tubula he da, norok tournament register khlai di. Hinkhe ba thwngna hwnba jona he friends phaiya team code, team code theng rwma bo team code pura kak thangma kya, kunu khaima, kunu khaina kwrwi. Iko kwtal team code, kwtal team code hari, 8235490 team code do. Je nai tongnai rok haidi kwtal team code rwkha. Hello. Hingkhe squad sok paikha, squad sok paima bagwi tamo nuk. Ani network issue wngma bagwi, network pura issue. Je zero je. Tamo game pura. Game update phaio do, tini game update phaio, khe ang bo update khaina kha, norok baksa update khaina kha hai ma tongo. Get in the car. Oh, hello, bhai. Get in the car. तुम लोग को हम देख रहे हैं। Get in the car. Oh, ini bang mula sepi go. Ini bang mula. Netro, netro, netro. Aha, netro ang tam khaina kha. Pin pura ani hamya 300, 300, 100 rok se pin, kun khaina kha. Ani net slow, ani onek, ani net slow wngkha do. Norok live rok khe kaham khe nukha kisa comment khai salai. I need equipment. Silai kaisa se nana nari o thani khe silai namani tabuk maya khu. Tabuk ni silai maya khu, kwtam khaina nu. Tabuk ni silai maya khu. Gang bai khe thwngna ba, ani net slow. Chini yang 4G rok net rok kun khaimani, kun se khaimani ya. 4G net rok aswk khe tamo sanai. Enemy, enemy, enemy. Bwskango enemy, bwskango enemy. Dilo, dilo, bini teammate. Pungna khale, pungna khale, sok gala kha, sok gala kha. Get in the car. Do. Get in the car. Do, ani live khorang rok kaham khe khwnai tong kisa je nai tongnai rok kisa sagadi. Live khorang rok kisa sagadi do. Khorang rok ano nadi nini team o. Nao, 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 jotono nanai do. Live khorang rok, live video rok kaham khe phai tong. Abo kisa sagadi do. Live ni khorang rok, ani khorang rok kaham khe phai. Na bo hai khorang phai, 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 amo kisa ano kaham khe sagadi. Je nai tongnai rok, please, kisa sa live khorang rok, screen rok kaham khe nuk tong. Abo kisa sagadi ano. Pahar o le drone phai, drone phai. Custom slamdi, slamnai do. O match pai slamnai, o match pai slamnai, norok naising tongdi kisa sa, hwnkhe jotono no je nai tongnai rokno sari kaham, kaham no, kaham no, o hambai hambai sama bagwi. Hwnkhe ani teammate no ang revive rigana ta, Milos ma thangsinai. Milos ma thangsinai. Tamni hwnkhe 4v4 au au comedy video, okay, 4v4 slamnai, ompai custom do, 4v4 slamnai. Hwnkhe ani yang chini para o 5G kwtal wngma bagwi 4G. Kisa bono 4G rok tamni sanai network kisa maliya. Kun khaina kwrwi, kun khaina kwrwi chwng bo tam sanai ani salo 2GB, 2GB kusbano use khaijikya 2GB. 2GB use khaijikya ani. Kun khaijak use mane salo 2GB mane je recharge khaijak but amtwi ta tamni sanai use mane 2GB paiya ta. 2GB nini para borosa dara an para de. Yang Gabori gana o, chwng ma thwngwlak tam sikha comment no point point nang do. Chwng ma thwngwlak da, ma thwngo, ma thwngo. Ma thwngo do, nokni bagwi tournament tumani bo norok tournament. Baksa register se khai khona do. Kisa register khalai di dar dati. Tai 2 din tong siro do. Tai 2 din tong lai siro. Norok aro nokni team leader ni WhatsApp number rwdi. Tai tam rwna hinkhe tai iko nokni logo rok tongkho logo share khai do. Nokni team logo rok tongkho logo share khai di. Hinkhe payment khaiwi screenshot rwdi ta do. Hinkhe aswkno. Hinkhe dati dati no register khailai di, tamni hwnkhe tai o mas thangnai khe tai 2 din tong siro, tai 2 day tong siro do. Tai 2 days tong siro, register khlai di dati dati. Nai kisa naising lai do, ani UID, okay, okay. Ang khaijak ya kho bro. Aw, dati khalai di do, dati khalai di, tamni hwnkhe norok dati khaiya khe chwngbo nokni team, mane nokni mung rok list tehe khaina mula khe list khaiwi nokni bagwi mane team mili rwna nang mula. Chwngbo list khaima jaga kisa lerwi thanai, abo hwnkhe norok swkang bari khai tongkha khe swkang bari o chwngbo dori manta last date paikhe no manta do. Abagwi norok kisa dari dari khalai di tournament ni register. Gani khorang kaham khe phai. I need equipment. Je nai tongnai rok, khorang kaham khe phai kisa sagari. Ge jotono sanja kaham do. Jotono no sari kaham. Nai ni mela bo. I need equipment. Jotono no sari kaham do. Enemy, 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 enemy. Go, go, go! Nam khari thangkhe. Khari thangna, enemy khari thangna gari bai. Ha, is kwphai la sabo. Vector twijak. Khai tongo, au, au. Sama bagwi hambai do. Manai, sama bagwi hambai. Sama bagwi hambai, sama bagwi. Go for the arsenal. Aha. I need equipment. Wow, das kaimali lo se. Load tam tam sitra sitra nongmi khe load ani. Bwskango enemy tongkho bo jaga. Bwskango bo jaga enemy tongkho do. Hinkhe norokni bagwi tournament tongmani register khlai di aswk ta. Register khlai di ang bo paya tam sikhe. Ang bo paya custom swnam de. Au, au swnamnai, om pai custom swnamnai. Naising tong di, enemy nokha. Je. Enemy swnliya. Jebono network ni issue ni bai mobile tamo aswk hang ma hang thang kun khaina kwrwi. Je. Oro enemy abo. Oi, koi bwskango. O bong team sa, team tong, team, team. Yang o enemy duita, duita. Dui dige enemy, dui dige enemy, dui dige enemy. Dui dige enemy do, ukuluk bwskang enemy ma. Thanks. Wah. Biyang, biyang, ini biyang. Hai, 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 hai. Gari rok aram yang enemy tongo, tier hero ni yang enemy, tier hero ni yang enemy tongo do. Singo squad, squad tongma nukmani biyang ta. Tibi kena, tibi kena. Tibi kena. Oh, gari bai, gari bai, gari bai. Oh, mangni gari bai, mangni gari bai, mangni gari bai, mangni gari bai. Help me. Bwthari, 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 bwthari. Emerson bwthari. Thanks. Bang, three mark, bang, bang. Zone phaikha, khe zone o tongma chaya do, aswk zone o tongma chaya. Khe je live nai tongnai rok sabo obo, opai ready tong, kisa comment khai sakadi. Oro enemy biyang kisa, oro enemy theng tongnai. Ulti, o gari phaikha. Ang gari bai thutai jani se. I need equipment. Ang bo nukgo. Ayo bo. Gati, gati. Ha? Eh, enemy, bwskang enemy. Bwskang enemy, bwskang enemy, bwskang enemy. Ang tongo dara. O, o, o. Paina ang do manai. Ha? Ha? Anyang enemy, anyang enemy. I need equipment. Bini koksa. Ih, o ma launcher bisa masa. Kun khanya kwrwi, teammate ulti kokjak ang. Ang enemy sakao, sakao, sakao enemy, sakao enemy. Enemy tongo, sakao enemy tongo do. Ribai di, ribai di, ribai di. Ye, ora ono, mane paya, paya ko. Ke, iko, tabuk, tai uni jona tongkho to. Ano karwi, ang thwijak. Ribai di, ribai di. Dun chikon rok theke dun. Capturing the revival point. Chikon rok. Dun chikon rok. Yes, yes, yes. Like, like. Yo, ora, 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 on pai custom thumnai jo. 44, 44 thumnai. Tam hwnna rok, musari. Ha? Ribai di mangkha, sabo ribai di kha. Tai tor jona ang bai. Tai tor jona tong hai. Phaikha, dun phaikha, dun phaikha, khardi. Bwskango enemy kok tongo tei. Tongwi ko bwskango. Khari, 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 enemy phaikha. Dun phaikha, dun phaikha, khari. Enemy bakle ma khari. Bwskang enemy, bwskang enemy. Enemy spotted. Bo nok saka enemy tong to. Nok saka enemy, nok saka enemy. Ani loot kaham se kwrwi, ang kongna phano loot kaham se kwrwi. Triple takedown. Masne, enemy khaigre, device khaigre. Ei, ei. Hai, hai, hai. Ye. O, ang damage ta suka. Bo kisa kaham ma khanto. Bo kisa kaham. Chin team masa kisa do. PUBG khelenga kya system tam kya. PUBG thwngjakya, oi, enemy nukgo tongla. Nukgo saka, nukgo saka, enemy nukha, nukgo saka, enemy nukha. Quadra takedown. Ei, ei, ei. Revive khairi nang, revive jigiri bono. Ek number, ek number single thwi thangkha. Ek number thwikya, to revive jima chance tongkho do. Need money for items. Tai revive jimaliya, tai revive jimaliya, ta thwibaidi, tai thwibaidi, ta thwibaidi, tai revive jimaliya. Miyang se. Oh. Ma damage mar kha, damage mar kha. Ma, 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 ma. Ani khorang kaham khe khwnai tong na? Khorang, khorang. Je nai tongnai rok kisa salai khe do, khorang kaham khe. Gari phai, gari phai. Gari phai, gari phai, gari phai. Tha kha na, tha kha na. Tha kha oi. Chini group, chini team ma thwikha. Enemy nearby detected. Tei masa, tei masa, tei masa, tei masa. Tei masa tong siro. Bo sai yamano, chwng sai mana na, tei masa tong siro. Bo biya. Tei masa tong siro. Revive je khai tong khe biyango. Boro, boro nogo da. Boro. Enemy spotted. Yes. Puila, puila, mani, pai, tabuk norok bai thwnglai sinai je do. Hingke hari, sab sabo room aji, mane, room thwngnai, CS room do. CS room, sab sab thwngnai, hai, haidi, o, ang 6 kill, tai 13 kill, tier hero pa bo butha khaidi. Kisa khorang rok kaham khe khwnaya wngwi tongkha sadi do. Tamoni khe kongrai ni bai kok kisa sai se manliya. Kongrai wng tongkha. Custom song se, tamo sabo special rok download khaijakya. Custom song, custom, custom. Hello. Custom song nai tabuk. Hingkhe, oh, custom nagana ta, custom kwrwi kho. Custom nagana. Custom, custom. Kwtal update phaimani tam tam dan phaikha sai se maya. Kok. Oi, ko headshot de, only headshot, bro, headshot, only headshot. Only headshot, only headshot thwngnai, to thwnglainai, only head ke head. Ai, custom ya sa. Tam custom ma, custom se mali, custom bo jaga soi ke. Mane biya soi ke custom. Finally, custom claim khaina kha, khe tabuk khe head lai sinai to, abai, head sinai, custom thwnglai sinai, room ID khe 22, norok bo baksa saimano ang bisi 22 rwo. Khe 22 rwkha, khe 13 round khainai, khe 500, hingkhe unlimited rwkha, skill off rwkha, only headshot. Hade, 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 tabuk je thwngnai hwnai rok, phadi. Ang khe nainai do. Hingke kwtal update rwmani ko tola o mic off on bo phaikha, tamoni khe yang bisingtwi kok sai manager bo phaikha. Hingke hari custom ID saono, 5275982, omo khe room ID, password 22 do. Tei khaksa digi chaijona ma phainai, sabo phainai rigena. Ta bokhorok hinwi phaikha. Tei tinjona 5275982. O, masa phaikha. Tei masa, tei masa, tei masa. Tei masa ni bagwi 52, o, phai sikha, saliya. Hingkhe khe hari start lai sinai do. Start cholo, only head si obo, unlimited tongo. Only head. Hingkhe jotono je nai tongnai rokno sari kaham. Pass, okay, password de, password 22. Free Fire in Start se wng thang paikha. Hingkhe chwng team one o nukha, Scope X tei rok tongo. So bongni team bai bokhorokni team sabo paina rigena to do. Bong team bai bong team sabo pai khe chwng puila bokhorokni gameplay nai rigena. Hingkhe norok bo saimano samni gameplay nainai, norok comment khai sadi, samni gameplay nainai, bini gameplay nainai. Norok comment khai sadi. Only headshot do. Ah, kong reng kong. Obo joto tier hero. Omo pai ma thungo joto ma thungo. Joto norok dari dari tournament register khlai di, tournament bo dari dari register khlai di. Ang nai do, omo pai. Ya, him sano bwskango pa nok. One for Jackson. One. Bokhorok tong team tongo bro. Okay, nong team tong khe norok tournament ni bagwi phapar register khlai di. Tournament last tarik 28 tarik o mas thangkhe no sinai. Register de do. Phapar bagwi norok register khaimano nong team tongkha khe. Nong team tong. Fee nangnai 300. Yes. Yar here. Oh. Yo, oro no talang kha team. Tiya hero tongni ta, hingkha khe tam sikya ro. Emit di mang bro. Okay, okay, dhanyabad. Hingkhe tai ta. Hingkhe bokhorok di Sumonto. Gil ni mung, tamse gil ni mung hingkhe teng se do, bro. Okay, okay. Norok tournament bagwi register khlai di, phapna. Jotono ma thwnai tournament, nongni bagwi no tournament, tubo norok tournament, mane tournament norok sao do, ano ma thwnai, ang first tournament eko, norokni bagwi no tournament tubo, mane norok comment khai tournament mwthwni mwthwni hinai khe tournament tukha, do. Oh, oh. Okay, okay. Is MC Sumonto ni. Group ni bo dui kill bisi. Acha. Headshot. Bo. Tanglai wala se. Ora ono borok ni team da tangno saimaliya. Tema sak tongkho, bong rao no rek tong. Headshot. PC player sunda man hwno tournament. PC player. Obo PC player phano phone player phano galak diba no? Project Gaming PC player. To naligina. Team naligina ta do. PC player ma tono riya. Tamni khe PC player to moment. Abagwi final enta oi da ang ompi ni se aw Bikash Debbarma Official. Hambai, hambai, aswk hachalo ni ani video nai tong bagwi belai belai khe. Ge o round o bokhorok tongni, o ek bai ek wng laijak. Ge jang se kill hai, o TRG Rex bo tin kill, ge yang o khe M Sumonto bo dui, khe tei masa I am Lengdi bobo. Samni gameplay nainai sari do. Samni gameplay nainai sari, bini gameplay nailainai. Takon dakono PC muto o manu hinkhe register khainai tini no. Okay, okay, chwng group tongo do, group chwng nailaigina. Bai. Oi, ang ba one khaidi. Tei khaidi na lagi do. Live rok gari laima chaya si do. Joto sisanga bong yang ni kai number. Oh, headshot, oh, naithok mar khe. Bini gameplay nai, kuru kuru khaimani. Tigi tigi, ya bokhorok, ya. Ses, ses. Yang. No, no, no. Yep. Oh. Bokhorok. Ei, ekta like, jotono like riwi bokhorok ni bagwi. Head rikha, oro ono bon talangkha bong team no. Hinkhe yang tei masa team one rok borokni one nukho. One round nukho, o round ang thikha. Ejo, bupro, bupro, wngwi rohor. Example, norok tini swngnai do. Oro di, tei tokon swngnai. Round pai swngnai, ano call khaiwi, personal khe. Network kisa issue do. Network kisa se issue nokha. Tongnai bini gameplay nainai do. Tongnai bini game. Net slow, net slow na, aboni gulo ar par thang tongkha. Double takedown. Yo friends, nongni bagwi o round o, o round paisa ready tong kha, khlai di do. Ready tong kha, abo khwnaya khe norok comment khai sadi, screen rok kam khe nukya nukya kisa. Tong. Buphuru chwngno sanai, tini sanai, tini sanai. Norok WhatsApp group o hapdi do, WhatsApp group o hapdi. A group o joto information rwjaknai do. Ani o channel ni post o thangwi WhatsApp ni amtwi tongo. Group register khlai di no. Tournament tongmani. Register khlai di do. Jotono thwngnai register khlai di. Thwngna to, jotono thwngnai hi sao. Abo register. To norok register khai. Oh, bo nong thwngna do. Register khlai di, register khlai di. Nong bagwi gameplay tongmani register khlai di. Yang hero obo nok da. Stop, hai tam kha khe. Area bo naising tongo. Tai yang sab tongkha bokhorok nokjak, tei masa dui number bai. Oh, head nangkha. Thikya, thikya. Thikya. Bini. Network issue tongo do, bini network issue tongo, abagwi ses. Lol, imo phunukgo? O, ang imo nukya la. O ek number bai bo ani gana do. Bai no imo nugo hwnwi MP Suman bo soi kill khai. Round thang tongo. Yang team one noni do. Ek round ko. Aswk kwrwng kwrwng bai norokni team sabar rest khalai ta kwrwng kwrwng bangmala se kwrwng kwrwng mung phaio. Kisa rest khalai di tournament ni bagwi, nong bai tournament tumani bar bar ma sasuk ang tournament bagwi. Ani gameplay nai ang bo sadi do. Oh, yang. Di habjak, TR Hero, TR Hero. Hero bai sabo. TR Hero bai. TR Hero bai sabo lai. Bokhorok bai TR Hero. Sapaino. Bokhorok bai TR Hero. Bokhorok bai. Bokhorok kharka, bokhorok kharka. Yes. TR Hero, yes, TR Hero bai jakha. Maro TR Hero, kwrwngno, kwrwngno. Norok tournament de, TR Hero, tournament de, khaidi norok painai. Nwngno painai, nwng team painai. Tournament de, khaidi do. Nwng team painai, nwng comment tam phaikha, dara rang jat. Tamo abo custom, iye. Dara rang jat da, rang jat no mwnai. Rang jat no do, mwnai rang jat no do, mane tournament ba norok bo paina muchung, paikha khe rang mana muchung nai he da. Oh, oh. Namo, kebo paina to. Rang jat, rang jat. Nen rang jat no tam khe norok bo. Aswk team kwngma, mane team kwngma bai pai phai boya mane pai khe norok bo. Da no twi bo rang, rang gwnang tei prize painai bo rang mane amo ya. Tei custom tei mwthwng rwnai da. Bro, mwthwngo, mwthwngo, tei mwthwngo. Tei bo custom mwthwngna kho ompai. Ompai tei only headshot, headshot jat mwthwng. Okay, Rakesh, ompai. Tei mwthwngnai do, ombo, ombo, o je thwng tongmani. Jat do. Ombo only head. Jat no. Only head jat. Timo tobot. Jak, engo tai sap sap tongkho, Rex bai tiya. Bor. Ei, kiklai rikha. One tap. Tao borok, borok round talangkha, 2 bai 4 wngkha. 2 bai 4. Ni kill kwbang samni, oh, TR Hero ni kill kwbang do. One tap jat, one tap only, okay, okay. Tabuk rang jat thwng, thwngna da, dara. Tabuk rang jat de, tabuk rang jat sab thwngnai. Rang jat, norok rang jat aswk khe thwngna muchung muchung khe tournament o hapdi do. Oi, sabo custom, rang jat thwngna muchung khe tournament hapdi, tournament, tournament. Tournament form fill up khlai di. Form fill up khaina kwlai. Norok WhatsApp o, WhatsApp o bo hapdi, mane WhatsApp group. Ayang twi phano a number o tongo do. Post o number rijak tongo. A number o phano WhatsApp khlai do. Ani je channel ni post o community o rijak, WhatsApp ni number, a number o text khlai di norok, personal twi phano rang rohorwi mano ta, rang rohorwi norok bai join wi mano do. Tei masa tong si, tei masa, tei masa. Aswk register rok khaina rwngya khe, ani channel ni post o live start wngmani tamni khe network issue ni bagwi live khai borok bahai khorang kaham khe khnai tong khe sala. Kaham khe phai tong. Khorang rok kaham khe phai tong khe sala. Je nai tongnai rok, je live nai tongnai rok phai. 5 bai 2 do, 5 bai 3, 5 bai 3 wngkha, dara tabuk, tamsi dara tabuk thwngna da thwng bai. Tabuk le thwngma glak mwnai. Tabuk le thwngma glak do. Norok thwngna muchung khe tournament register khlai di aswk no. Phone nai, nai bar sadi, tamsi khe number sadi da no. O. Tournament bagwi de norok channel o habwi home page o, last page mane home page o video tei tongo kwbangma live rok hinwi tongo. A jaga gana o post hinwi tongo. A post o thangwi banner dogano, a banner o WhatsApp number rijak tongo. Je QR link bo rijak tongo, link twi norok thangwi hwnkhe WhatsApp number twi fee nangnai 100. Hello. Joto yang net slow wngna, abo bagwino thwibai do. Ani si kok tonglai siro. Team ready tong bai thwngna khe sabo. Norokni team tournament join ri mano, register khlai di phapat tournament ni bagwi. Headshot. Headshot, headshot. Oro no sapai. Okay, okay. Tam khe rwnai oro. Oro no, rwnai oro no. Pai, pai, norok ham je thwngna muchungnai rok hapma. Rwnai. Tei password. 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 Advance khai password 33 rwnai. O round pai khwlamani password double. S khaisi kwla se. MC Sumanto hwnwi. To tournament no bo join rwnai chwng. Okay, okay, Rakesh Debbarma. Phapat join rwlai di do. Tamni khe chwng yang chini team rok bo list khainang bwla. Join norok bo dada join. Mane dada join khai khe chao ta. Bujiya nini kok. Ani kok de, ani kok bujiya na. Ani kok bujiya. Tabuk khe to buji password da 22. Password ompai or password 22 ya do. 33. 33, 33 password rwjaknai, ompai norokno advance sai rwkha. Norok ready tongbaidi custom ni bagwi. Ompai 44 slamnai, 66, 44 slamnai, 66. Ompai 44, ya, 44 slamnai, 66. Okay, 44 slamnai do. Password 33 wngnai. Ompai password 33 wngnai. Wngnai do. Chwng tamo se, tamo se, do, dara, okay, okay. 44, okay. Tabuk thwngna bai, thwng bai. Ompai hapdi, ompai hapdi, ompai only one tap guard, one tap guard. One tap, no, one tap, no, nai na ta do. One tap jada rwnai, one tap ya. Masa bai thwiya, ang one tap ya, ke pa da. Player hero, player hero khela nai nai kina, player hero. Or last round tongsi bwla ta bokhorok tongni. Yes. Sabai player hero bai yes. Tema, tema, tema sa. One tap, one tap. Tang tiga, jesa khai phano chwng tabuk no na nango. Okay, okay. Ompai ready tongdi do, ompai ready tongdi. Password 33. Je room aji saka norok hablai di ta do. Room aji saka norok hablai di. Je headshot, headshot. Sab headshot lai. Oi, ba, moment mano tisa pura. Pura tisa sio. Last round boroni MC. Tei tier hero ni ko to last round ya. Tongpho. Tei chai round ni tongpho. Headshot. Gana sa se. Aur dapat. Ekdom paina. Damage sakha, damage sakha, damage sakha. Tier hero damage sajak. Damage sajak. Tek khai rikha bo ta phaida mano. Ma ses. Gun tar di. Gun tar di. Sokoi man akin sok. Zone bai thwi thangkha. Hwnkhe oro no paikha MC Sumanto tong team. Hwnkhe hari tabuk no ready nale next custom ni bagwi. Hwnkhe next custom tabuk swlamnai password 33 do. Norok khwnai tongkha na password 33 advance hai rikha ang. Hwnkhe o custom no remove phaikha, hwnkhe password 33 do, password 33, hwnkhe ready tong norok. Ready khai tongo, tabuk khe one tap ya waisa nai nai sin do, tabuk khe one tap ya waisa nai nai sino, tamni khe thaisingo one tap jat nai lai khe tabuk khe one tap ya jat nai nai lai khe na tei da skill to. Obri kha, hwnkhe hari. Hwnkhe room ID wngkha 5553688. 5553688. 5553688. 3688, omo khe room ID, pas bar nokno advance sai rwkha ang, thaisingo 33 hinwi, 5553688, room ID do. Chwng phai tongo, dara custom, au, au, phari, phari, phapat. 5553688, password 33, password 33. Tei masa. Pungtha. Pungtha. Ge ready, ready rwkha do. Ready rwkha. Tamni khe ora, ora on pai norok next round je ma hai berok next round wng sinai ta do. Next o BR thanglai sinai. BR o unlimited dui tanglai next o. Free Fire India is Next o BR lainai do, BR. Next o BR lainai. Norok ready tongdi. Sab sabo o jaga o ma hapkha, sab sab ma hapya kisa comment khai sab. Tamni khe chwng phaiya kho. O, chwng phaiya kho. Okay, next o, next o sinai channel do. Norok next o sinai, next o BR thwnglainai do, next o BR thwnglainai. Next o khe BR thwnglai sinai chwng. Amo me mar khe phunukha abo. Hit wngkha. Bo, eish, Mister Vishal Chess. Mister Vishal Chess. Mister Vishal. TRB2, TRB2, chwng ma habliya, aha. Borok pung thang abla do, KTM phat phat, 7 year old, 7 year old, gameplay naigena, 7 bosor old ni. Tigasia Gaming. Oh, gaming ya nabo. Tiga, tiga. Tibo tong bwla, body tongo do, body tongo. Body tongo. Revive tar di, revive tar di, revive tar di. Ah, revive do. Tini de bwla. Revive, ang khe revive na, nai tong nai. 7 year old ni nai. Movement thik no. Norok join khe bini phapat, movement kaham kaham. Tournament khe. Movement le kaham. Norok phapat, PSI, tournament bagwi front, register khlai di. Movement aswk kaham kaham nela. KTM ni, 7 year old ni movement bwswk kaham, borok tournament bagwi register khlai di. Paiphan mano hai da. Norok. Ane, mari, aswk movement kaham. Sao do, 7 year old, ta norok team twi, red tournament bagwi. Hingke iko, yango 3 number, abo sige bungo bo, sige. Ye, norok bo register khlai di, movement le kaham no, aswk kwrwng kwrwng, norok haino pai thanai. Norok haino win wngnai, ang twi khai ta, mane, norok. Samni gameplay nainai, norok ambo comment khai sai mano, hingke bini gameplay nainai. Tobo tao to kill highest ni naijago do, kill highest, kill je kill highest, bini kill naio, mane, bini live naio, mane, naio ta do. Korok, bini nokhani kok, mane khe tamni khe phataro nokhorwi live khai tongo. Net maya, net issue, parao net issue wngsuka. Para net issue, abagwi, live khaima tongo. Movement kaham, movement kaham, norok aswk movement kaham. But red, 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 100, 100, aswk movement kaham de. Norok haino painai, marunai, team pura tagra wnglainai. Tamni khe tournament onek tagra khe thwng. Jotono Tripura ni borok tagra khe lainai. Thap je thwnai tongnai rok register khlai di. Lainai tagra pura. Mar khe lainai do. Norok ready, norok register khlai di ta. Jadi tournament bagwi kaham kaham, tournament kaham kaham. Head no duru, body shot. Only body shot ya do. Mane only head shot ya. Body shot nungnai ta. Case by case nungnai. Tobo chwrai rok, wek rok mana ya, ya tirok nai ta tournament no. Je bisi je jaga vote bango, a jaga no mwthangjaknai. BR o bai, CS o, post rijak, norok vote lai di, nokni vote no, tei khainai, first khainai. Hai, o, borok paisa wngkha sa. Pa borok 7-0 khe mesen ano 7 year old rokno 7-0 khe mesen thotok khaima tongkha. KTM, KTM ni 3 kill do, KTM ni 3 kill, yang TR, obo short form bai swijak. Bono 1 number. Hingke tamo swijak, hai tong dara next time o, okay, okay, Sahil. Yes, hingke joto ma thwngglak. Mane chwng team khangnai do, team khangnai, team khangnai, team khangnai. Nubra mang, nubra mang, nubra mang no, norok kwrwng je tongnai rok, norok tournament register khlai di, phapa tournament register khlai di. Nubra sabo, nubra sabo kwrwng. Nubra kwrwng bono khanai, net speed belai. Bono painai ta, bono win wngnai. Kaisa number kotor thungla. Bisi player thungade. Ba, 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 only headshot. Ha? Iyo bai khacha. 2 by 0 do. Oh, bini dol kok rwkha, bo teammate sabo. KTM kok rwkha, tawi KTM bai sabo. Abo Alex, Alex, KTM Alex do. Oh, damage kisa kha, kisa damage kha. Damage kha. Thik nangnai tawi KTM, refill nangnai. Yang bwskang thang, bwskang ti, bwskang ti, bwskang ti thang di. Bwskang ti thangliya. TR Hero khe tamo thwngliya sa. TR Hero kwmai thangkha do, TR Hero tamo thwngliya abo saimaliya bo phailiya ta. Oh, damage wngkha, damage wngkha, rush khaisidi, rush khaisidi, rush khaisidi, damage, damage, rush, rush. You know, Mary chaina kha, bonfire kaisa chalokjak. Hinkhe norok tournament ni bagwi phaba join khlai di tai 2 days tong siro, register khlai di, norok mahala kwrwng kwrwng hai tongbaio, register khai kaham khe thwnglaina hai da. CS o mwthwngjaknai do, CS o team A, team B, team A bai team B no mwthwngjaknai. Hinkhe list khaiwi team A bai team B sabo, mane, borok kwlai kha, norok team ni bung bo rwi mano, logo bo rwi mano, nong team ni logo bo norok rohorwi mano, upload khe. Ba, headbang nangkha. Nong team logo bo rwi mano. Hinkhe norok khai rwdi, chwng team A sabo, team B sabo norok no list khaiwi chwng upload khai rwnai, group o bo tongo, WhatsApp group, norok aro bo join wnglai di. Bisi ba join wng phano message khalai kha swk kwbang ta khalai ta do. Personal bo kisa swngwi mano norok, channel ni post o number rijak, WhatsApp number, aro norok swngwi mano personal twi kaham hamya. KTM bo bini first kill bong group o. Tik mo bo puro tournament, tournament o mas, o mas pai next mas, next mano tournament cholinai do. Hinkhe o mano hwnkha khe entry fee narwkha ta, entry narwknai, hinkhe next mano hwnkha khe cholinai. Phapat o mas, o man pai sini register khalai di, phapat register khalai di. Phapat register khalai di, nong bai tournament tuman bagwi register khalai di. Team o 100, mane team o 100 do, team o 100 teka ta. Phapat register khalai di. 7 year kill phano rwngliya na. Hinkhe brother mo paikhe mwthwngwi da, tei waisa hinkhe ang game brother kisa busy ni bagwi live o dati. Okay, okay. Okay, okay, mwthwngnai do, ompai mwthwngnai. Horni time o tournament. To, horni time o phang khaya nang, bo norok. Register to. Tournament khainai, player nai, norok register khalai di. Sap sap tournament bai register khalai kha, khe saklai rwta do. Tai norok tournament bai register khaima jaga 100, 100 ma rwma ba rang rwmani. Abono send khai di network through. Tam network through hwse. Are network slow, network kaisa na wachi no. Ma jang mari borok tan chi kurang no. Take down. Ye ora ora talang kha, ko TR ni group tam sika. Je painai le bwswk rok manai ba? Je painai bwswk rok manai abo announce khai kho do, dara FPS to nai ekbar thwnglainai ani ID ko. Je painai khaijak chini team, okay, okay, chini team khaijak. Hwnkhe tam sika, je painai bwswk manai do, example nongno sai, je team, mane team kwbang hwnkhe, jodi team kwbang wngwi thangkha khe, announce khai kho do, man paikhe no khainai do. Man paikhe no reveal khainai, bwswk manai maya. Oi, oi, ukulok se daka. Ri hai. Yes, yes, yes. First Doom. No. Yes or no? Yes, player thaingo je swngnai no question answer do. PC player no allow khaya do, allow khaya, kuno ma thwngsinai. PC player kwrwi tamni khe jotono phone player mang thwngsinai, abo khe PC player khe allow khaya. Khaliya ta allow khaliya. Hwnkhe norok gari gari register khailai di tournament thwnglaina bagwi. Tournament onek kora wnglainai, tamni hwnkhe team onek kora kora sokpaijak. Hwnkhe norok bo nong team kora kora no twi hai di, norok pairwna bagwi. Team onek kora kora sokpaijak. Roll 3 kill, KTM kill, Bisu 1 kill, Gaming bo 2 kill, SCR bo third kill, Alex third kill, Ghost tama 4 kill, Bishal 1 kill. Headshot jak no ta, tam thika. O, norok ni team bai ani team ya da, ani team ni kwrwi, norok aswk thwna muchung khe tournament register khlai di, mo khe hero hainai, dara, okay, hai di, hai di. Alex kwrwng no, pura headshot ri rwo. Offline sokta, sabo offline? Sabo offline sokta thengno? Oh, ek number, laisa hada han tamani abo offline, offline sokta. Damage chakla te Alex, damage chakha. Tam siuka, nong comment porno. Ano, nini screen o 1v4 player. 1v bwswk, 1v4 rai saka. Ar ani kwrwi, insole. Aha, do, do, kok kwrwi exam pai, exam pai, exam pai. 1v4 mwthwngnai na. Dara, dara, ang tong liya, okay, okay. Ang PC bai thwng ta, one, chini team tongo. Okay, okay, nong team tongkhe norok rest khlai di tournament bagwi, tournament bagwi rest khlai di, nongni bagwi tournament jak. Nong team tongkhe mar jak, 12 tongo, wngkha chwng nai, tam hopa, tam chigabo bujiya. 1v, 7v7, 7v7 di ba? 6v6 wngkha na, 6v6 sima se, 7v7 ni se kena. Chini team tongo do, Bipala hwnwi Debbarma. Nong team tongkhe norok register khlai di tournament bagwi. Nong team no kwrak khe norok painai, kwrak wngliya, norok pai maliya wngkhe. Dari dari register khlai do, nongni register wngkha team tongo. Group o kwbangma borok hapkha, hai phano register khainai si kom wng tong tabuk. Chwng phai tongo norokni team bai thwngnani. Okay, okay, register khlai di, joto bai mwthwngnai. Ati kali chalai do, kali chalai di. Hai, revive khai tonglo sa. O, offline. KTM bai laisa target. Jora talang nai team two rok, ora ora talang thonai. Hingke ora pai team mwthwngnai do, player, player, player. Tam hwn bai norok player mwthwngnai. Tara, tamo se PC, Tamo CS Karan game. Oh, khainai, khainai. Dara chini team tongo, RPF, oh, nong team, racer khlai, racer khlai, papa racer khlai. That, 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 last. Saka, team turok. Nong team tongkhe norok, racer khlai di papa tournament bagwi CS se mwthwngnai. Tam sikha CS se mwthwngnai. O CS se mwthwng di hima sing khna bo. Nokho kwrwi CS se mwthwngnai tei se tao khe 6v6. Tao khe CS mwthwngnai teisa, 6v6. Sabo? Hingke khe, tao 6v6, okay, okay, 6v6 mwthangnai. One tap ready, okay, one tap. Hingke norok je ani ID sanai rok, ani ID sanai rok bagwi ko, ID do, iko ID, hingke ID number sawano 1647846210, mo ani ID class 6 ready. Hingke, kwtal, tabuk kwtal event phaimani, Luck Royale o tamo kwtal chakhokjaknai phaikha do, sab sabo tam tam narak lai oro. Kwtal khe amtwi ang bo chakhorok ni gana o silai. O silai ando chaite tongo, chakhorok nai ni gana do. Tei mano, tei mano. Ekbar, ek round ni maya. Tai round bai ma nai do. Tai round bai maya khe kwrwi khe tai. Maya, maya, maya. O hai laka maya. Khe rang bai ri mano do, khe 100 kana tai kisa sita hai phano rwliya. O bwrwi ni dress narak ya bo. O narak jakhana. Hingke hari tabuk, taisa norok samani dara tam sikha. Dara chini, hai, dara chini team bai thwngnai da. Class 6 rwdi, one tap only soi jona thwnglai gana do. Soi jona jat thwngwi ampai BR lainai do. Ampai class 6 lainai soi jona jat thwngwi, password 22 do, password 22. Password 22 ready wngbai di, password, advance sai rwkha 22, only one tap na, only one tap, one tap, okay, headshot jat simi. Password 22, password 22 iko, 576262310, 5762310, omo room ID, password 22, phapat hai rwdi je thwngnai hwnai rok. Phapat, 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 5762310, room ID, je thwngnai hwnai rok phailai di phapat, je thwngnai hwnai rok phaidi phapat. Password khe 22 rwjak, password 22 rwjak do, 5762310, room ID, nongno ang comment o ri rwano, chat o ri rwano do. Password 22, okay, password 22 ri kha, tamni sikha, tabuk mwthwng di chwngno, okay, okay, tabuk mwthwng tongwi ko, phaibai di, tai, tai mangnwi, tai mangnwi, tai mangnwi, tai mangnwi, tai mangnwi do, ang phaikha, okay, okay, mwnai, tai masa, tai masa, mung kwrwi phai ko, o, mung kwrwi ala, mung kwrwi phai phai mai doubt nungo, hingke hari rwlai sinai do, start. Start laikha. Hingke, ompai BR mwthwngnai do. Ompai BR mwthwngnai. Ompai khe BR mwthwngwi live no mwthangna digi thanglai sinai. O BR mwthwngma pai. Hingke CS o hari iko tabuk CS o, baksa ma thwngya na, mane late wngwi phano ma thwngya na. Hingke norok, next ni bagwi ready tongdi. Next o BR mwthwngnai. BR o to borok kwbangma he da. Haino chak da haino ma thwngnai BR o khe. Hingke tabuk TR Hero phaikha, hingke Mister Bishal, 7 year old, BTK phaikha, Legend phaikha, R2F phaikha, yango tai sabo bo, tamo sikya, Toto, tamo bo, Yusuf phaikha, Jomsar phaikha, nwng ani kormoti, kobor jat, RPM rok ni phaibai kha hwnkhe mung aswk poilaiya chwng, gameplay se nainai do. Gameplay se nailainai. TR Hero nailai na, TR Hero. Mister Bishal kwrang tong se. Password 22 ni password tournament, ba tamo aswk dati se, borok pungthang dati ma rw do. Dara, borok custom, dara, accept khaidi, okay, okay. OP mo na, OP, OP, iko. PS kwrwi bwsa OP mo. Oi, Head nango, head RPM ko, RPM bo kwrwngno, RPM bo kwrwngno. RPM bo kwrwng. Kwrwngno borok bo. Jotono kwrwng head ah. Kwrwng, kwrwng dara tournament da, tournament ya, tournament ya, tournament ya do. Tournament wngya kho, tournament wngnai. Norok register khlai di, nong team tongkhe register khlai di, papa tournament bagwi register khlai di, nong team tongkhe. Tournament tongmani norok no register khlai di. Register khainai kom, onek kom, tournament register khainai onek kom. Brother, ang khe ma thwngwi bagwi, okay, okay, brother. Tournament ya. Oro ya friend. No, hapnai next, next do. Ora no tlang kha team Turok. Team Turok, ora ono borok tlang thangkha, mane khe borok oro kwplai wngkha ta. Omo paikhe mwthwngnai da brother. Omo paikhe mwthwngnai, BR mwthwngnai do. BR mwthwngnai, but unlimited ya do, BR unlimited liya ta do. Yang kill sabo. DK bai 7 year old, borok 1 bai 1 kill. Yang kill hai sabo. Omo 1 number bai ani kormo tingmani, hingke tei masa kobor jat, kobor jat 3 kill pa. Bwswk bo. Omo paikhe mwthwngnai jebra, dara nini para le borosa, ani para yang Ratanpur do, Ratanpur o. Khowai Ratanpur ya do, Khowai Ratanpur do. Waisa, waisa, om pai waisa BR o mwthwngnai. Samni gameplay nailainai, kormo team nailainai, 7 year old, BTK nailainai, BTK, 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 Bishal, Bishal, Bishal. Okay, naidi, aw, aw, nai, nai, nai. Yang headshot, headshot, sabo nok kha, legend nok kha, legend nok, headshot nok. Bishal bo nok, tier hero, tier hero. Yes, tier hero, tier. Joto nok wngja bwla, nok wngja bwla sa. Kobor jat, kobor jat ni tengina kobor jat. Double takedown. Kobor jat ni gameplay nailaigina tabuk, nai tongo. Paisa la se. 2 round, borok 2 round tlang tongo, 0 by 2 wng tongo tabuk, suk jora twi. Hingke norok bo nuk tongkha na. Samni gameplay nainai kisa sadi ani khorang rok kisa sa. Totora tama hing tongkha do. Belai thangkha bwla. Totora tama hing tongkha, belai kok tam. Obo no like khai tongo, norok support, nokni support, norok support de do. Ano support khai tongo, belai belai hambai. Jotono no advance hor kaham. Tai ano support khai hambai. 1v10, ba. 1v10 rok khai. Mar, mar, mar. One tap. Saka na bisa. Offline saka ta na. All headshot kam di dara, moment speed di do dara. Okay, okay, only headshot nai. Norok ma, sap, sap, ma, head. Oh, ani, ani kormoti. Kormoti, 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 ready. Busa sijak paikha. Yang one number team rok, wah, tier hero headshot. Tier hero, norok ni team tongkhe norok phapat register khlai di. Norok pa nong gameplay nugwi pura thasungno emo di. Bai se ang khe 1v1 thwngnai. Okay, friend request sorry dara. Ma thwng. Aw, mwthwngnai. Ang khaji. Biaro, biaro. Tier hero tongni team borok. Nong team tongkhe ang especially tier hero no sao do. Nongni team tongkha khe norok register khlai di. Tournament ni bagwi norok kwplai wng mano. Nongni je gameplay nugwi ang. Norok, nini team, nwng team khawi register khlai ta, masa borok team o. CS se dara, CS ya do, om pai khe BR wng sinai, CS nang belai mwthwngkha, BR om pai, om pai BR. Dada, ang le bahai kha thangnai sa maya kho. Oh, twrwk se maya kha na. Do kok kwrwi, twrwk twrwk swngmanai. Nungkha swngdi tobo. Aswk game. Yes, nini Insta ID, ani Insta ID, obo je channel mung om bai tongo. Network kisa issue tongo do ani. Nakardi network kisa issue. Oi, oi. Network kisa issue. Network kisa issue do. Issue thango pura. Net pura koros wng thango do, koros wng thango, kunu khaina kwrwi ang bo tai tam khainai. Network issue khaya. Kisa nakardi do, disturb khe. Network. Head, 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 head. Ah, ready. Update, update, tin tong sibla sir. Yes. Kobor Dathoni group, 3 by 1 tongo. Kobor Dathoni 5 kill, 6 kill bini. Ga network kisa issue wng tongo do, nakardi network kisa sa issue wng tongo. Phone khaina kwrwi ang bo tam khaina network se issue wngo. Bro head dara. Dear head, head khainai Nelson brother. Unlimited khaidi brother, please. Dear de do. Kok bai khaisinai unlimited khainai do. Obo skill off wngnai. Khaida skill off wngnai cha do. Unlimited khainai, but skill off khaisinai cha. Kobor Dani gameplay nai nai ligina. Kobor Dani gameplay. Ato. Kobor Dani kulti, kulti, kulti phaikha. Oi. Headshot, headshot, ei. Dara, okay, okay. Dara tournament o bahai khe activate khainai. Group phadi do, group tongo khe tai channel ni poster, channel rok WhatsApp number rwjak tongo, poster no ah jaga o norok swngwi mano, tai group bo tongo, group twi khe link rwjak tongo, ah link twi norok register khlai di nong team ni, tei khe link fee 100. Dara nwng bo class pori, oh, ang class, ang college pori do, third sem. Dara form fill up ni form fill up ni, form fill up 100 tong do, 100 no tong sinai, tamni khe abo 100 puila theke saka ba, puila tong sinai se tong nai. Norok tobo kisa ta kosto khai 100 khe do, 100 khe lai do, lai ta. Tiya hero gameplay kaham ang tong manwi. Di he, di. 50 rok, 50 rok khai rwdi da dara, 50 rok oro khai rwdi do. Hello, hello, 50 next round, next tournament o 50 rok khai nai. Tamsika, nosongni team bo kebo no ta dadi dara chini squad tongo, chaijon naisingjak. Okay, okay, okay. WhatsApp group o bahai khe join khainai ba, o channel ni je norok o channel chwla sori je channel nai tongo, o channel ni post o thang do. Post o thangmani yagulo WhatsApp ni kaisa link rwjak tongo, aro join wngwi kaisa group tongo do, group tongo, a group o norok join wngdi ta do. Bujiya khe norok video naidi, video, video. Je form fill up khaina rwngya rok norok video naidi. Video ni description o rwjak tongo, form fill up ni, bahai, mane form fill up khai, norok active khaidi. Gameplay head di. 7 year old. Phataro tongwi live khaimani maro kwchang tongkha ang. Phataro tongwi live khai tongwi ang kwchangwi tongkha tei kongrai markhe manjak tongkha. Tei hospital o kwlaino. Dara tabuk jodi bui yang o rang bihor dinner ingkhai. Naisa. Winner wngkha de, omo belai important question. Winner wngkha de, GPay, je da account o phano direct rwjaknai do. Online rang rwjaknai ta. Tamo tabuk mo bwswk round jat mwthwng tong, six round jat, six round jat mwthwng tongo do. Tama? Title. Kobor jat ni sat kill, je tai samni samni, tai 7 year old ni soi kill, ge no bisi tin chai kill. Ge nakar di do, o online pakhino live off ma khainai do, tamni hwnkhe kisa natural problem phai paikha, abagwi ja do. Nakar di je live naising tongnai rok next round ni bagwi rok nakar di. Je rang rihor jaga da rihornai. Norok no swngnai ta. Call khainai nokni leader ni number o call phang khainai, WhatsApp ni phano text khainai. Norok bai kok sawi rok khe do. Hai phano nakar di, o round pai, o match pai kheno live off khaijak sinai, tamni hwnkhe personal problem do, personal di. Hwnkhe wngya ta, motwi khe wngya ta, tamo motwi khe wngya ta busi diya. Tamno motwi khe wngya ta ang busi liya do, kisa tei saisi di. Please, 1v1, please, 1v1. 1v1 no, nong team rok no rok. Di phapat. Sorry, re, sir, sir, sir. Bo live ni diri khe. Busi liya, busi liya. Double takedown. Thik hai, thik hai. Live ni description o bo form fill up ni, form fill up khaijaknai ni link tongna, nai nai di, je saimaya rok. Live ni link tongo do, form fill up khai link tongo. Movement speed, movement fast. Tournament join khlai di, movement le pura fast nahari. Head. Nangliya, head nangliya. Ba, bono buthar ni, kebo buthar lai maya ko. 1v2. 1v2, 1v2. 1v2. Yes. Ba, pai, bo pai rwnai. Bo pai rwkha, nokha, pai rwkha, nokha. Pai rwkha, nokha. Oh. Kwrwng, kwrwngno, kwrwngno, kwrwngno. Hingke old year, 7 year old bo sat kill no khaikha, 7 year old ba 7 kill khai tongo. Bo B2K chai kill, hero bini noi kill, tai samni kill ba, ek number, Kormotini, tai Kobor ni sat kill, tai RPM bini noi kill, kill le mano, mar man hai. Legend, Hamni gameplay nainai sari tabuk. 7 year old, year hero. Wah. Marno, marno. Tam sinai brother, hwnkhe paikhe tei mwthwngliya brother. Mwthwngliya do, tamni hwnkhe marhe kwchang tongkha ang ro, tei abagwi kisa nogo ma thang sinai ta. Dara rang, dara rang thwngya da. Rang tano do tournament. Tamo taisa, taisa next khwnang sinai do, khwnao, khwnao. Khwnao mwthwng sinai do, next o tamni hwnkhe ang phataro do, ang phataro tei nogo ya bwla, abagwi nogo thang sinai. Alka jaga bwla, abagwi nogo thang sinai. Kwchang tongkha do. Hor bo tongkha he da, tabuk sal bara da hwnai, sal kolok da hwnai tobo. Jati orong thango abagwi. Ang masa kwchang. Abagwi do. Next one ya, ya da. Nai, nakar sidi, ya, nama kha, next one. Ang masa kwchang tongkha, hingke nogo thana, wah, headshot, headshot, headshot. Borok mangnwi, tai yang sap sap tongkho. Bishal thwijak, 7 year old, R2F tongkha. Sa painai lai ta. R2F ni gameplay. Oi, gulal. Oh, da, oh, ne. Advance. Ekto. Oi, dara. Oh. Double takedown. Do, do, do. Hambai, hambai, mwnai. Only one, 1v1. R2F bai, R2F bai S2. Thikya. Paikha. Borok paikha. Brother, ang waisa phano live o phaimani, waisa phano ma thwngya ku, aha, nini bad luck wng tongkha mwnai, nakardi. Next o do, next o wngsinai, tamni khe ang nogo tabuk thangsinai, ang kisa nok bai hachal phataro phaijak, abagwi kwchangwi tongkha, ang ri patla chumjak do, T-shirt chumjak bwla. Dara, ning live off khaikha, ani live o phaidi. Okay, okay, mwnai phainai, nainai. Hinkhe tini live o chwng sinai je ani game UID rok sanai rok iko screen o nuk tongkha na. Hinkhe jotono advance hor kaham, norokni bagwi tournament tumani, norok tournament register khalaidi, kwlai khe wngkha 100, masa borok 25 tega, 25. Hinkhe dara khwna koita live, iko live ang norok saimano baksa ang saringni time o khaio, evening time no live rwo. Hinkhe tamsi khe tai, akon brother, akon brother kok kwrwi khwna mwthangdi, au, au, mwthangnai khwna. Hinkhe nong bai tournament tumani do, norok tournament register khalaidi. Hinkhe last date 28, norok bo nukha na banner rogo, hinkhe channel ni banner o thangwi norok WhatsApp group bo habmano, group bo habwi norok notification manai ta, hinkhe norok dari dari tournament register khalaidi. Dara ano kisa request tamsi kha. Dara ano kisa request send khai gere, mwnai khainai do, khainai. O nini bade te ang request send khainai. Koi, tamsi kha, koijon tournament participate khaikha dara. Iko mwnai kom nukho, kom nukho, khwna ang bo phai tongo dara. Okay, okay, okay. Ani friend request se pungjak do, friend request pungjak. Ang tehe personal khe khaisino. Hinkhe tini bagwi aswk wngkha, jotono no hor kaham do, hor kaham. Tata, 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 next live o malaisinai je tournament thwngna hwn tongnai rok register phabar khwlaidi, last date tai 2 din tong siro do. Tata, tata.